There niphai phli lapen pho arni Assam University keparlopon a-college kedo-an, kaprek kaprek department kedo-an, integrated courses lapen Assam University Diphu campus pen kacharli angdeng kechepo-undun undergraduate pen chenglok, post graduation, MPhil lapen PhD ketangtang atum aphan karchopon amei Assam University Silchar along pamanponlo. Labangso along Assam University keparlopon 54 a-college pen 3 years degree course, Bachelor of Arts mate TDC BA degree sitame pipajirponpo. Bachelor of Science mate BSc kechepa-undun college 12 pen, Bachelor of Commerce mate BCom kechepa-undun college 21 pen, Bachelor of Business Administration pen college isi, Bachelor in Computer Application pen college isi lapen Bachelor of Vocation penta college isi. Bachelor of Education mate B.Ed pen kachepa-undun college 13 pen, Bachelor of Law mate LLB pen kachepa-undun college kethom pen. Lapusonsi University along kecharli akangtuinei angdeng mate post graduation courses kachepatangpon department 38 along ariso ejang atum aphan Master of Philosophy lapen Doctor of Philosophy kachepatangdun atum aphan sitame karchopon padolo. Ingdeng 20 Assam University Convocation along kadokave pangrumpet pen bang 10769 atum aphansi certificates pipajirponpo. La-an aphai ke-ong angbong pusitame Karbi akhei aphan nongme kevanpi sitame dolo. Diphu Government College along pen Sami Rosibon Teronpi Bachelor of Arts, Geography pen gold medal anong-e chepalongdunlo. Lasonsi Assam University Diphu campus along pen Sami Mirdalim Ingtipi Masters of Arts, Department of Geography pen gold medal anong-e chepalongdunlo. Lapen Assam University Diphu campus along pen Sangpi Junmoni Hansepi Department of History along pen Doctor of Philosophy sitame chepalongdunlo. Pini labangso ingdeng 20 Assam University Silchar along kepadopon a-convocation along isi kethetung kachelarpon sitame padoponlo. Pinpur damsinang kedamtang a-convocation along anke Western gown si enbom vangbomlo. Sitame pining abangke Western gown en-edetsi kachari traditional gown si convocation along ke-enpon thekdunlonglo. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong pen sitame lo kecharli ahin kethek kere aphai nangbatpik tanglo puke labangso ingdeng 20 Assam University Silchar convocation along pensi angthek nangklangponlo. Athema penang an a-Karbi riso ejang atum sitame amethang lo kecharli along kachepaduk lapen kabor-ipon angthek kache-endunji aphan pura Assam University Silchar along an kapaledun aphai dopik khangjang. Lasi lata isi khei kachingthurdun angtheklo lapen kevangjilang arni sitame lapu-an sese si aphai nangbatbompo pusi Karbi Anglong arat aning kachethe padopon. News Desk Report, Karbi Anglong Live.